ជនយើងងាកទៅចាប់អារម្មណ៍តាក់ទងទៅនឹងបញ្ហាសុខទុក្ខក៏ដូចជាការរស់នៅរបស់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋវិញម្ដងនៅក្នុងនោះបញ្ហានៃការខ្សាច់ជ្រុះពីឡានដឹកខ្សាច់នៅតាមផ្លូវមួយចំនួននៅក្នុងក្រុងតាខ្មៅហ្នឹងនៅតែបង្កជាបញ្ហាផលលំបាកដល់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋដដែលជាពិសេសអ្នកធ្វើដំណើរតែម្ដងដោយសារតែការធ្វើដំណើរគាត់ពិបាកដោយសារតែឡានហ្នឹងជ្រុះហើយគណៈអាជ្ញាធរហ្នឹងថានឹងមានវិធានការតែវិធានការរបស់អាជ្ញាធរហាក់មិនមានប្រសិទ្ធភាពទេដោយសារតែអីដោយសារតែវិធានការថានឹងមានតែបញ្ហាហ្នឹងនៅតែបន្តកើតពីគណៈពីខ្លះហ្នឹងកន្លែងខ្លះមានបញ្ហាខ្លាំងជាងកាលពីមុនវិធានការរបស់អាជ្ញាធរទៅទៀតជាក់ស្ដែងបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋដែលរស់នៅតាមបណ្ដោយផ្លូវលេខ115ស្ថិតនៅក្នុងសង្កាត់កំពង់សំណាញ់ក្រុងតាខ្មៅនៅខេត្តកណ្ដាលដែលជាផ្លូវហ្នឹងគឺផ្លូវប្រភេទផ្លូវកវ៉ាត់ក្រុងតភ្ជាប់ពីផ្លូវ60ម៉ែត្រនៃក្រុងភ្នំពេញភ្ជាប់ទៅផ្លូវជាតិលេខ1ដែលជាផ្លូវសំខាន់មួយដែរហើយផ្លូវនេះជាពិសេសអ្នកធ្វើដំណើរឬផ្លូវនេះតែម្ដងក៏ធ្លាប់បានបង្ហាញពីក្តីកង្វល់ក៏ដូចជាសំណូមពរជាច្រើនលើកចានសាមកហើយទៅដល់អាជ្ញាធរក្រុងតាខ្មៅក៏ដូចជាអាជ្ញាធរនៅខេត្តកណ្ដាលក៏ដូចជាអបាខេត្តកណ្ដាលអៃដាំគុណសុភ័ណ្ឌហ្នឹងឲ្យជួយចាត់វិធានការទៅលើក្រុមឡានដឹកខ្សាច់ទាំងនោះដោយសារតែការបង្កផលរំខានដល់ពួកគាត់តាមរយៈការបើកបរឡានដឹកខ្សាច់ធំៗទាំងនោះបែបអនាធិបតេយ្យតែម្ដងហើយមានការជ្រុះនៅខ្សាច់ពេញផ្លូវកៅស៊ូមួយនេះគណៈដែលទីតាំងខ្លះនឹងខ្សាច់ដែលជ្រុះពីក្រមឡានទាំងនោះបានកោពេញទៅលើផ្លូវកស៊ូបាត់សឹងតែពាក់កណ្ដាលផ្លូវទៅហើយដោយរូបភាពដែលយើងបានបង្ហាញចាក់ស្ដាយនេះតែម្ដងចា៎ហើយដោយសារតែការមានកំណត់សម្រាប់នេះពីពេញផ្លូវបែបនេះគឺបានតែងតែបានបង្កនៅបញ្ហាគ្រោះថ្នាក់ជាញឹកញាប់ជាពិសេសអ្នកបើកបរម៉ូតូតែម្ដងព្រោះតែចំណែកនៃផ្លូវម៉ូតូរបស់ពួកគាត់ត្រូវបើកនឹងគឺបានបាត់បង់ដោយសារតែខ្សាច់នឹងកោពីពេញផ្លូវដែលចំណុចខ្លះនឹងមានកម្រាស់ខ្សាច់ហ្នឹងសឹងតែចិត្តមួយទឹកទៅហើយហើយការលុបខ្សាច់ហ្នឹងបានន័យថាពីចិញ្ចើមផ្លូវមកដល់កំណត់ដែលរូបភាពបានបង្ហាញហ្នឹងកន្លែងខ្លះមានសឹងតែចិត្ត2ម៉ែត្រគន្ធាដោយសារតែអាខ្សាច់ហ្នឹងវាធ្លាក់កោឲ្យបាត់ចំណែកនឹងម៉ូតូតែម្ដងហើយតាក់ទងទៅនឹងបញ្ហាហ្នឹងដែរការបង្កនៅក្នុងក្រុមឡានខ្សាច់ធំៗនេះដែរក្រុមការងាររបស់យើងក៏ធ្លាប់បានសាកសួរទៅអៃដាមគង់សុភ័ណ្ឌដែលជាអភិបាលខេត្តកណ្ដាលក៏ដូចជាលោកនូសវណ្ណរាដែលជាអភិបាលខេត្តកណ្ដាលថាតើនឹងមានដំណោះស្រាយយ៉ាងដូចម្តេចចំពោះបញ្ហាខ្សាច់ជ្រុះពីពេញផ្លូវនេះដោយតាក់ទងបញ្ហាហ្នឹងអភិបាលខ្សាច់ខេត្តកណ្ដាលក៏ដូចជាអៃដាមគង់សុភ័ណ្ឌអភិបាលខេត្តកណ្ដាលហ្នឹងក៏ដូចជាលោកនូសវណ្ណរាដែលជាអភិបាលក្រុងតាខ្មៅហ្នឹងក៏ធ្លាប់បានបញ្ជាក់ថានឹងដោះស្រាយបញ្ហានេះតែយើងសង្កេតឃើញថាមកដល់បច្ចុប្បន្ននេះបញ្ហានេះនៅតែបង្កផលលំបាកដល់បងប្អូនជាពលរដ្ឋតាមបណ្ដោយផ្លូវនេះតែម្ដងជាពិសេសអ្នកធ្វើដំណើរផ្ទាល់តែម្ដងអ្នកដែលជិះម៉ូតូហ្នឹងគឺពិបាកមែនទែនគណៈកន្លែងខ្លះខ្សាច់គោជាងពីមុនទៀតបានន័យថាមុនមានចំណាត់ការខ្សាច់ម៉ូមេតែក្រោយមានចំណាត់ការថាមានចំណាត់ការពីខាងអាជ្ញាធរមកបើជាបញ្ហាហ្នឹងវាកន្លែងខ្លះវាលុបខ្លាំងមែនទែនដោយរូបភាពយើងបានបង្ហាញហ្នឹងខ្ញុំចុះទៅយកជិះនេះអាចនឹងបង្កគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍គ្រោះថ្នាក់ហើយជាពិសេសអ្នកម៉ូតូតែម្ដងគន្ធាដោយសារតែយើងមើលឃើញចាក់ស្ដាយហើយក្រុមការងារជួយដាក់រូបសញ្ញាដែលខ្ញុំបានបញ្ជូនបន្តិចនេះរូបភាពបានន័យថាឃើញទៀតយើងឃើញពីចាំផ្នល់ហ្នឹងទៅដល់ចំណែកនៃឡានហ្នឹងវាសឹងតែ2ម៉ែត្រហើយហើយម៉ូតូហ្នឹងគាត់ត្រូវបង្ខំចិត្តគឺទៅជិះនៅពីក្រោយបាទកន្លងឡានពីក្រោយឡានហូតហើយយើងគិតមើលយើងកាក់សម្ងៃមើលពេលដែលគាត់ចង់វ៉ាតែគាត់វ៉ាទៅចំណែកណាវ៉ាមកខាងឆ្វេងផ្លូវនឹងទូចឡានធំៗវាពិបាកវ៉ាហើយបើវ៉ាមកខាងស្ដាំគឺវ៉ាមិនកើតទេដោយសារតែកំណត់ខ្សាច់បើគាត់ជិះមកខាងស្ដាំគឺជិះផ្លត់ស្មៀតអាចនឹងដួលតែម្ដងដោយសារតែខ្សាច់ហ្នឹងក្រាស់ពេកហើយយើងគំថាគាត់ជិះលឿនបានដួលខ្ញុំជិះជាក់ស្ដែងខ្ញុំទៅយកព័ត៌មានហ្នឹងខ្ញុំជិះម៉ូតូទៅកន្លែងហ្នឹងជិះកាត់ញឹកចាយើងជិះលបឿនសឹងតែយឺតជាងដើរផងគោល្អល្អចង់ដួលដែរហើយយើងគិតខ្ញុំមើលឃើញតាមរូបហ្នឹងវាមានកន្លែងខ្លះរៀងកលាក់កលាក់កលុកកលុកអញ្ចឹងណាខ្សាច់កលុកកលុកអញ្ចឹងគឺយើងជិះទៅច្បាស់ជាវេហើយកង់ម៉ូតូចាកង់ម៉ូតូហើយបើសិនជាកណីវេកង់ម៉ូតូបោខាងស្ដាំវាគ្រាន់តែលាត់ដៃលាត់ជើងបែកក្បាលបែកមុខបែកមាត់តែបើវេទៅខាងឆ្វេងយើងឃើញតែឡានធំៗអញ្ចឹងសល់ទេមនុស្សហ្នឹងគឺមិនសល់ទេអញ្ចឹងអញ្ញាធរយើងគួរតែជួយមើលផងយើងដឹងថាបញ្ហាបច្ចុប្បន្នហ្នឹងអញ្ញាធរគាត់រវល់គួរសមដែរពាក់ព័ន្ធនឹងបញ្ហា COVID-19 តែបើទោះជារវល់យ៉ាងណាក៏គួរយើងគិតបញ្ហាខ្សាច់នេះឲ្យវាមិនមែនតែមួយថ្ងៃពីរថ្ងៃទេបញ្ហាខ្សាច់នៅផ្លូវ115ក៏ដូចជាផ្លូវស្វាយរលំនៅក្នុងក្រុងតាខ្មៅហ្នឹងគឺបញ្ហាខ្លាំងមែនទែនបើផ្លូវស្វាយរលំនៅក្នុងក្រុងតាខ្មៅវិញគឺមហាហុយហើយមហាយ៉ាប់គឺផ្លូវនោះដោយសារតែការថាងសាច់នៅតំបន់នោះវាច្រើនហើយដល់ការដើកបនផ្លូវស្វាយរលំនោះគឺពិបាកជាងនឹងទៅទៀតនេះយើងយកតែចំណែកផ្លូវនេះមួយមកនិយាយហើយប្រហែលថ្ងៃទៀតយើងនឹងចោះទៅផ្លូវស្វាយរលំម្ដងទៀតដើម្បីបង្ហាញដោយសារតែយើងក៏ធ្លាប់បង្ហាញដែរទៅខ្សាច់អញ្ចឹងយើងខាតផ្លូវហើយខាតបាត់ប្រហែលជា7ម៉ែត្រហើយចាតែខ្សាច់នេះគឺជាផ្លូវម៉ូតូតែម្ដងចាបាទហើយយើងគិតមើលថាតើឲ្យម៉ូតូគាត់ជិះតាមណាតាមរយៈរូបភាពនេះហើយដោយសារតែអាឡែកខ្សាច់ដែលយើងឃើញជាក់ស្ដែងហ្នឹងឃើញ
vay châu bị chết pin chạm nó mà đo thủng nó thủng phơi nó phải hay gì chết pin mạch lại khác xong là lướt pin mạch trong ban bắt chậm nãy để lan ở bắt chậm nãy để phơi mà tàu đầm đòn để xa để lan để xa để quạt bao tới cắt khai sạch tránh mà khang bay mà tàu tránh mà tàu quạt chi ba thế là chi về với nhân năng hay xong bay là nhom chi từ do chạy đây nó chi dứt dứt xong dứt chừng đá không lại khác chi về cho cốt của bạn chi làm đó bà hay kêu cái con mà tàu con hay dân kết mới bởi quạt đua mà đám cứ bay một bay mò ra tàu đua cho với cụ thân hay tam ca sạ xuôi mà đông nẹm đông cứ của thân nhập mệnh tên là sao đạo bao sai nhằng ở mình đăng tha nhà thô khai cảnh đá tôi đôi chị ba khai cảnh đá ở đây đang công sự nó có lọ bàn bị chia ở miền ca và cả nạn cam ca mùi đại viên lục nu sự bàn ra đại chi ba con tập nắng chia và thiên nạn cam cá mưa ca nghe làm sai nhằng tai mà đo pe ní dương khơi thả cả lấy này ca chụp sai của đôi chị bao nhiêu đây sách pi pin play nó play mà rồi đập ram đại chi play của bạn con mùi nó nơi tai một đoạn bật hỏi cái nhóm lọp xua từ ai đam cung sự này ở ba con tập nắng đây quạt phở pi của đôi chị ca và chạy chun ha đại sa tại lạp lời nâng thời ca đất tư nó ban lại áp dụng mối nước thời ca đất sạch hơn tại tam tất chất đáy mà tam ca đơn với cứ vì mình đất tư là ban mối nâng đại đại thời áp dụng nâng còn thiếu dương từ tua score ca áp dụng thời ca miền ca đất cho đất nào bây giờ ngày tết cũng ở ca đất nước ban ta ca áp dụng thời đa smile kia chỉ mối nâng sự bắt tập này bom ôm chi vô đó rằng mình ở ca áp dụng nâng miền tư hay ở ca phương nào miền ca mưa nâng ba hay không lan đằng nâng ở dương mình bắt tua hồi lan thông thông mình tên hay pek lắc mấy mấy nhật bạc ở đằng trong bao lạng nặng và hơn việc lắc quật bay bùn lan chuột khnhi trong quật quật play long bình play ở bên tam play nó khai ta nẹt đại chim to quật nhẹ nhẹ thuộc phe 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 ca chấp nó đôi chi mình tầm nón mình tha ca chấp vô từ lối đôi chi tam tầm nón mở lư hiền hiếng tha mà lan vô san sầm mền hai san sầm mền nó miền tranh bị cay bắt tranh nhau đây bà này thả ca chấp nó đôi chi mình tầm nón sau hai dương mình dây phát đầu lấy ca chấp lấy dương phát đầu lấy ca có phục sạch trong bình chân sna nhà thọ khai cảnh đa có đôi chi lục nu sầm văn ra đây chi bà con tập hôm nay nữa mưa pa nhà nông phong hơi bật tam ca đăng ca bật chẹt mau vì ai đam cung tập phong ca bình mãn nhóm lọt chạy tôn từ hai chỉ mặc hai bị hai muốn chạy tôn nâng đấy có tha nâng miên đạn lan bắn tất nằm bay liêng phơi nâng ở nhà nhọn nhọn bàn này thế bắn ở sạch nâng trên bị phơi và tay và to bị can giấy nâng máu mà đo pin ấy tuần toán khơi miên lan từ bắn lại nâng đi ở sạch cô tới hơi chạy tôn ở bắn hai sạch nâng đấy mình mới ta chẳng nói nó muối nó không đặt mai của đôi chị sóc an khai cả đá nó được dịp bả mình thấy này lan được sạch dương mình và tu thá ham được còn chỉ cả ham mình ơi cả được sạch nâng bị bọt ti tăng nằm bắn muối muối thì tại cả đất sạch nâng số mọi ban thành là lan đặt mà kíp ở vì mà kíp đó còn ở vì lan bay kíp ban này là cô có pu là được nốm mất con thía ở đó cô hãy gọi bên khổ chuyện chắc là thôi mà đá hoàn được chơi pika than lấy ca than sạch sạch có vẫn mà đo là lại ti tăng để qua thời trạng nó họp cho bà lầu chắc còn là chủ phía lan nâng mà lan nâng cứ mà ngay đó là hay cái nạn ca bốc nâng và tam ca đứng và chia ca phía nông mà sẵn cắt nhưng mà đăng thay là thay vì cá nó ban nó bị hàn ná đôi chỉ sam từ sai sập mờ không một cắt đồng bay ở tập chia cá pía bỏ hẳn năng tại dân cận mới sam sai sập mờ nó chia cá pía hai tập kém nè mũi nè con mà bốc nó mà khai quật ai thổi đùa vậy bạn này chẳng chẳng dương dương cua từ mưa không còn ở phở tập chia cá pía bốc pía khác nhom li pía mà pía chia cá pía còn là u tại sao à ca nghe pía khác giờ phở pía tha ai cái chôn cho lối đạo cái bài luôn này mà phở phụ quật hay mặc hai sam rồi sai sầm bơ này quật bốc mặc hai cái phẩm này quật trái bàn phẩm ăn vô mặc bốc dùng làm bốc năng hay bốc nó men sủi còn thiếu bốc nó bốc quá ăn ngay hay quá bốc là sạch kia kia hay bốc lăng lăng nó không cần bốc hay mình đắng giờ chạy ná thiết bị kia nó nhặt lại nó bắn châu tập nông lưu rồi chấm đi bậc có ở cá sẽ lưu từ tiệt dương khơi mui nó pleasure chuyện lấy pí ở còn thiếu tẹt tôm từ năng đặc sản năng đá có phốp được khi tái kê đôi chỉ miên ca bốc ca liền chẳng à phơi lấy pí nó đặc lăng dương phơi đang phòng phơi chỉ lấy pí dương pí chặn rai mà các bạn nói tái thì miên ca liền mình sẽ lăng được dương nơi trong tập mai đang ngày lúc phía nơi trong tập mai nó cứ dương pí khác hơi liền đang chúng ta mặc hai liền mà đón mua tới trong khèn ba trong khèn là mỏ bài kia mới nữa lại khác mình cảm giác trong mặt tất nhóm cho tập to chặt đây hay nhóm chi cắt lên năng nhập ở lên năng nhập chẳng nhóm khơi nhà lúc phía năng chặt đây hay nhóm to chi thì thoát nó cứ mũi trong ca nghiêng tại tạm tệ tạm như chim to nó chẳng lừa lại tí tăng sạch nó về cho về lan xỉu từ mùi lan hay lan lên tối tối nó lan sẽ tăng camera thọt phong chẳng hiền của bạn chả bà chẳng là cô sừng khâm tha nhà thọ khai cảnh đá có đôi chi ai đóng cung sập phốn đôi chi công càng nghe bẹp phốn chui mưa bao nhà hà đang phong nhưng đăng thả nhà thọ cầm phong là bố lượng covid tại bữa tôi chỉ covid
viêm chó có viêm sắc có miên phi cầm đất có đôi chiếc bàn tay tham viêm hiểu mùi ta của thân nặng ấy có sắc khăn đã đấy còn thiếu đã ra đây của thân nặng lan thông thông hay lan nắng dương mưa đó bà châu với những cuộc nặng mình nơi đấy mình được cứ tập bay ra mà đo hay dương mưa lấy bắt ở hà liên hay lấy sao tập lấy lan hay lan thông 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 hay mà lấy đất mà mình tích chướng rồi rồi chướng lan còn ta cần lớn tới hay nó cần lớn mà ở bạt bà hay dương sầm máy với của thân nặng có đôi chia xíu mình tên chi lấy nó mà đo dương ơi nặng nơi mà đông năng thiết bùa rót quạt bả để sai lan thông thông ấy còn ai cho lấy về hôi từ luôn dương hay ngay bả để bà lấy dương bật cho thầm năng bà chẳng mưa ở nhà thôi quạt năng mưa ở đây bà mình mưa thế dương năng bật top sai thay tiết bà nặng cáp sai quạt mình mưa năng thương mấy trái chàng chăng sông ở nhà thoa chui ở tại căn tì tăng ở đại lục thị trong việc chú nước mơ của thảo bạch chi bọt bao dương của miền ca là ô là toàn đại chàng hay phơi phơi chi phơi miền nhất á phơi ở lượng thiếu cứ phơi cả bát cả đông pì pì phơi cả bát rong hoa sập nát mà phơi chi lấy mua đây chi phơi miền nhất mình tên hay chi phơi lấy cái su thông bên nà nãy ở dương bình đội vậy từ khát phơi ở thành chẳng ai dương dương cái đặt hàng dương là vô lượng đi dương là vô lượng nước rồi đó rồi cái đông pì lát tay đó lướt tiết của ba ở suối cũng đang suối đó